До нас сьогодні завітали позитивні та веселі президент студентської ліги боксу Віталій Волков та віце-президент студентської ліги боксу Раміля Габекова. Вітаємо вас, хлопці! Здравствуйте. Розкажіть же нам, будь ласка, про студентську лігу боксу у нашому місті. Ну, організовується студентська ліга боксу, вона предназначена тільки для студентів, поки нашого міста і нашої області. Проводится она впервые за всю историю независимости Украины. Будут набираться студенты и учащиеся высших заведений, училищ в секции бокса. Это будут секции бесплатные, то есть мы поддержали устное от спорткомитета, сейчас прорабатываем Министерство управления образования нашего города, все поддерживают, всем понравилось, то есть приглашаем всех студентов. Це дійсно дуже вдала спроба створити благодійний варіант для того, щоб могли мала молодь Миколаєва займатися спортом і не тільки хотіла, а й мала цю можливість. Але взагалі, хлопці, як у вас виникла ця ідея створити таку добру справу? Ну, ми були з Рамілем на одному тренінгі. Спортсмени бывшие заговорили о бесплатной тренировке для студентов. Ну, так подумали, что делать одну тренировку, решили сделать целый проект, поговорили с бизнесом, опять же, с нашими тренерами, все поддержали, все довольны. Так оно и началось. За часом скільки пройшла ця підготовка до того, як ви оголосили, що стартує студентська ліга боксу у місті Миколаєві? Місяць, по-моєму. Всього за місяць ви створили такий грандіозний проект? Да. Так і ділиться, вважаю, діло. Зовсім на волонтерських началах такого не створиш, тому що це, по-перше, потрібен інвентар. До вас студенти мають приходити зі своїм інвентарем, чи ви їм це будете пропонувати? Студенти просто приходять з своєї спортивної форми, все у них буде, інвентарі у них, все буде добре. Варто мати лише бажання. Да. Хто буде займатися, хто буде тренерами? Тренерами будут очень опытные тренера нашего города, это заслуженные тренера нашего города, известные тренера, которые вырастили очень много спортсменов, чемпионов, которые сейчас и в Америке боксируют, и в странах Европы, наших николаевских, которые прославляют наш город по всему миру. То есть тренера будут профессионалы и очень опытный состав тренерский. И расписаны уже тренировки очень серьезные и... підходящий для цього. Тобто вже практично план є, ви маєте навіть дати тренувань, студентам варто лише прийти. Звісно, да. Ми, от зараз забігу наперед, ми будемо робити, такий у нас буде тур по всім університетам. Тобто ми будемо завлекати студентів, будемо розказувати, що да як. Тобто, коли тренування, як це буде виглядати, що... что может там, какие привилегии для студентов. То есть будет все объясняться, будет грамотно преподноситься информация, то есть чтобы студенты приходили, тренировались и здоровый дух процветал в нашем городе. Окрім того, що це тренування безкоштовне для студентської молоді нашого міста, яке ще практичне значення займає студентська ліга боксу у нашому місті? Студентська ліга боксу, як по мені, це таке перше событие, ну, я бы его назвал сейчас, посмотрим, мы вот максимально постараемся сделать его таким масштабным, чтобы максимально большое количество людей завлекли максимально большое количество людей. Но, как по мне, такое революционное спортивное мероприятие и вообще такой проект, который в планах, вот мы обсуждаем, что вообще это впервые в Украине такое создано, и по прототипу стран Европы, стран американского континента, то есть это мы хотим выносить даже вот на уровень всеукраинский, потому что впервые создан такого образа проект, который позволит абсолютно любому студенту, который не может себе, например, даже позволить, да, тренироваться у очень опытных тренеров и даже боксировать в этой лиге. У нас будут внутренние турниры лиги, да. До вас можуть прийти вже готові спортсмени, які мають якісь знання, чи просто хлопці, дівчата, які хочуть щось розпочати нове і завітати до вас? К нам могут прийти только те, кто хотят начать тренироваться. Да, потому что опытные спортсмены, они уже боксируют на ринге, то есть опытные не нужны, потому что они придут, много ребят есть, которые новенькие. Так что только начинающие, которые еще даже ни разу не бывали, например, в спортзале, мы их будем обучать изначально и будем с них делать настоящих спортсменов.
Ви сказали, що ця ліга створена для студентів. Студентом може стати людина у будь-якому віці. Чи є у вас якісь вікові обмеження? У нас студенты – это ребята с 1 по 5 курс. То есть, что касается ограничения возраста, ну, это, конечно же, определенно, у нас нет конкретного критерия по ограничению возраста, но это до 25, например, 26 лет, чтобы студент был. Також є питання, мабуть, у наших абітурієнтів, які хлопці, дівчата 10-11 клас, чи зможуть вони до вас завітати, як майбутні студенти, і також приєднатися до тренувань? Конечно, они могут к нам приходить, могут вот, даже контакты, это вот к Виталию на Facebook или ко мне на Facebook подписаны, так как в титрах Рамиль Агабек и Виталий Волков, Виталий Викторович. Могут писать, могут приходить, конечно, с удовольствием примем, будем обучать спорту. Взагалі, скільки тренувань ви зараз плануєте і на який період часу буде діяти ліга боксу? Чи у вас вже не обмежений час? Неограниченное время. Это очень долгосрочный проект. Мы планируем благодаря этому проекту вообще вот такое поколение спорта вырастить в нашем городе, чтобы, ну, как бы это будет, ну, минимум, вот изначально у нас стартовый этап – это год, это стартовый этап только. То есть это там идет, это у нас будут поездки по университетам, будем общаться, завлекать студентов, студенты будут приходить, общение, тренировки, обучение, да, боевым навычкам. То есть… Год – це начало, а взагалі не ограничено во времени проект. В общем. Хлопці, а ви ще не плануєте згодом після першого року успішної ліги боксу пройти трошки на більші види спорту і додати ще щось? Ну, в планах є таке. Ми плануємо зробити асоціацію, ввести туди бокс, боротьбу, футбол і кікбокс, звісно, не без нього. Как бы, ну, в планах, в первую очередь, это популяризация здорового образа жизни, так как молодежь, ну, в наше время она активна, и это залог успеха. То есть будут дети равняться на них, так же самое будут где-то взрослые прислушиваться. Меньше будут ходить где-то на улицах, там, пинать банки или еще что-то, ну, понимаете, за что я говорю. А будут приходить просто в залы и тем расширять здоровый образ жизни. Как сейчас эта проблема чуть-чуть, ну, спортом начало меньше людей заниматься. Хотя это обратно входит в моду, люди идут в спортзалы, но вот проблема, что они не все бесплатные. Поэтому вот такие у нас планы. Ваша основна мета – це дійсно популяризація здорового виду життя, також популяризація спорту у житті молоді. Яка ще ваша головна мрія, яка допомогла вам створити ось цю студентську лігу боксу? Мечта. Мечта, щоб це все воплотилося в життя, щоб діти вели здоровий образ життя, не тільки там посещали секції бокса, кікбокса, тим спортом, яким ми займаємося. Тобто навіть проста прогулка по вулиці – це вже плюс. Та, ну, щоб всі були здорові. Раміль, а ось у тебе яка твоя мрія допомогла досягти створення студентської ліги боксу? Яка основна мрія, яка вплинула на це? Основна мечта у мене, щоб… уже не первый год, а то, чтобы наши, да, студенты, молодежь, в общем, каждый человек мог себе позволить тренироваться, и заходя в зал, заходя на какие-то соревнования, например, мы видели огромнейшее количество молодежи, чтобы все тренировались, чтобы, ну, я неоднократно и в этой студии, и всегда вот, когда общаюсь с журналистами, я всегда говорю, что наш город, это столица вообще чемпионов, столица талантов на спорт. А именно это даже боевые виды спорта, такие как бокс, кикбоксинг, борьба, бои без правил. Как по мне, я хочу, ну, вот моя мечта, да, лично, чтобы наш город еще больше, да, вот, прошелся в первых титрах о чемпионах вообще по всей Украине, да и по всему миру. Потому что это сделать реально, и я думаю, благодаря там, таким проектам, например, как наша лига, да, боксерская и так далее, и так далее. Ну, це все ближче і ближче і стане реальністю. Я сподіваюся, що ваші мрії дійсно здійсняться, буде якнайбільше здорової та спортивної молоді. З вашої подачі, з-під вашого крила будуть виростати справжні чемпіони. Дякуємо, що надаєте можливість молоді займатися спортом безкоштовно і надаєте їм цю можливість. Я думаю, наостанок варто сказати нашим телеглядачам вам звернутися, запросити їх до студентської ліги спорту і, можливо, навіть надати декілька порад.
Ну, мы всех приглашаем студентов, начиная это с училища 16 лет и заканчивая, то есть, пятыми курсами. Приходите, это база ДЮСШ-6, это база ДЮСШ-2, это трудовые резервы, плавбассейн. Всех ждем, есть наши странички в фейсбуках, сейчас мы готовим тоже контактные данные, будут презентации сделаны по институтам, будут плакаты в интернетах, все будет информация, пожалуйста. Всех ждем, приходите тренироваться, будем настоящими спортсменами и чемпионами. Друзі, я вам нагадую, що до нас сьогодні завітали президент та віце-президент студентської ліги спорту. Дякуємо вам, хлопці, бажаємо вам натхнення, бажаємо наснаги. Бажаємо, щоб всі учасники студентської ліги спорту справді стали чемпіонами, які будуть прославляти наше місто та область за тернами не тільки нашого міста, а й за тернами нашої батьківщини.